Tere! Veebruarikuu algas traditsioonilise G5 koolide Tartu rahu aastapäeva tähistamisega Tallinna Reaalkooli monumendi juures, et ühiselt mõista diplomaatia ja tarkuse võitu ning mälestada õpilasi ja õpetajaid, kes langesid vabadussõjas. Tagasi kooli tulid 73. lennuvilistlased, kes rääkisid 11. ja 12. klasside õpilastele sisseastumisest ja tegusast elust ülikoolides. Kirjeldasid, milline on argipäev Eesti kaitseväes ning ka sellest, kas edasiõppimisotsused olid õiged või miks tuleb esimest valikut siiski muuta. Avatud ustepäev põhikooli lõpetajatele ja auditooriumi rohkesti meie koolist huvitatuid. Räägiti õppesuundadest, traditsioonidest ja muidugi kirevast koolielust gümnaasiumis. 9. klasside ühiskonnaõpetuse tunni raames käis külas peaminister Kaja Kallas, kes rääkis oma tööst enne ja nüüd võtmes ning rõhutas raamatute ja lugemise olulisust inimeste mõttemaailma avardamiseks. Muidugi vastas arvukatele küsimustele, mida moderaator suurepäraselt esitas ja avas. Kohtumine oli väga õpetlik ja huvitav. Veebruaris osalesid meie kooli õpilased edukalt mitmetel erinevatel ainevõistlustel, konkurssidel ja olümpiaadidel, nii ühiskonnaõpetuses, emakeeles, bioloogias, inglise keeles ja tublid jätkavad edasi võistlemist üleriigilistes lõppvoorudes. Spordis passime silma kiirete suusatajate, saalihokimängijate ja TV10 olimpiastardi kergejõustiklaste saavutustega. Tulemuse sai kirja 36 poissi. Neist parim oli Tallinna 21. kooli õpilane, 11-aastane Walter Kuld, kes alustas hüppamist kõrguselt 2 meetrit ja võttis järgmiseks ette 2.20, mille ületas teisel katsel. Järgmised 3 kõrgust ületas ta kohe esimesel katsel, kaasa arvatud nähtava võidutulemuse 2 meetrit ja 50 sentimeetrit. Minu jaoks läks pigem hästi, aga ma isiklikust rekordist see veel 10 sentimeetrit puudu. Kasutasin päris uut teivast ja mul ei olnud täna nii hästi kätega. Vahva lahingu andsid robootikaringi õpilased meistrivõistlustel Soomes. Noored olid innustunud võistlejad ja omandasid palju uusi teadmisi ja kogemusi. Mõõtu võeti ka kõnevõistlusel, minu kahe kõne Eestiga. Parimaid kõnesid sai kuulata Eesti Vabariigi 105. aastapäeva aktustel. Õpilasesindus korraldas gümnaasiumiõpilastele Riigikogu valimisdebati, kus kohal olid poliitikud erinevatest erakondadest, et tutvustada noortele enda valimiseesmärke, platvorme ja seisukohti. Liidriakadeemia stipendiumiprogramm ootab 11. klasside õpilasi kandideerima, et saada stipendium suvel Ameerikas toimuvas programmis, kus fookuses on ettevõtlikkuse ja liidrioskuste arendamine. Rõõmu ja üllatuste rohke oli muidugi sõbrapäev, mida korraldas 10. A, kes väga maitsekalt kujundas kogu koolimaja. Kevatalisel koolivahel toimub palju vahvaid ettevõtmisi, üritusi ja laagreid. Vaata Tallinna Noorteinfot ja programmi Noortegija, kus leiad endale kindlasti midagi meelepärast. Tänast saadet jääb lõpetama Eesti Vabariigi 105. Aastapäeva tähistamine. Pidulikud aktused, lahingutehnika näitus ja õpilasorganisatsioonide ühine külaskäik Eesti Vabariigi presidendi residentsis.